Isda. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Wow, hintay sila ko dyan natin pagkain yung isda. Ming ming. Pagkain natin ng isda, yung mga pusa na yan, tatlo sila. Yan na isda. Kain sa kanila. Lagyan mo dyan malo. Ito kanin malito. Oh. Tatad lang man ako luto. Dito tayo sa anong dahon kay para bang nakasalang yung kanin dyan. Tapos yung isda mo dito. Kuha ka lang dyan no, sa may subaan.